tere Jorma. Tere Ott. Rõõm. Lahen ühes trofees. Teeme süüa parem. Teeme süüa, jah. Ja, mis me teeme? Teeme täna veisi sisefileed. See on kõige parem toit ja. Üldse. On. Ja. See on nüüd veise, liha ja lambal ja kontrist tehtud puljong. Üks päev mul on. Cabernet Sauvignon. See on äge. Mulle meeldib panna põlema asju. Oh. Põmm, valmis. On või? Tan. Mis sa teed ära, Anja? miks mitte? Kas see on ka koduväiast? Ah, kõigepealt küljega. Õnneks filmitakse. Ja. Ma tahan seda süüa. Kohe saab, aga me lihtsalt jahutame panni veits. Ja põhjus ongi see, et vaadake mind, ma olen nii... Oho, see on täpselt nagu Tartu raega platsi kell. Oi, vaata oid seda. No nii, Ott, kuidas tundub? Mulle tundub nii, et ma tahan seda süüa nüüd. Sest, nagu ma ütlesin, ma ei ole väga musend. Ma ei pea siin kurvastama, Ott, näed. Noot kaklid siin. Aga ega siis midagi, kui et Tartus näeme. Näeme.